Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka menanggapi baliho bergambar dirinya dengan bakal calon presiden Koalisi Indonesia Maju, yakni Prabowo Subianto yang semakin masif. Terbaru, baliho Prabowo Subianto dan Gibran dipasang di Sragen. Terkait ini, Gibran sebenarnya sudah mewanti-wanti agar jangan dipasang. Pemasangan baliho-baliho ini tidak melalui komunikasi dengannya dan ia juga heran bisa sebanyak ini. Apalagi pemasangan baliho dilakukan dengan foto dirinya. Ia khawatir membuat warga resah akan loyalitas Gibran ke partainya yakni PDI Perjuangan. Gibran juga mengaku tidak tahu menahu bisa sebanyak ini balihonya. Tidak hanya di Solo Raya, di provinsi lain seperti Jawa Timur dan Jawa Barat, baliho tersebut juga tersebar secara masif. Meskipun digadang-gadang menjadi cawapres Prabowo, ia menegaskan tetap loyal dengan partainya. Ia pun telah menjalin komunikasi dengan para relawan agar jangan memasang foto dirinya dengan kandidat capres. Namun ia sendiri juga tidak memerintahkan untuk mencopot baliho tersebut. Jangan lupa follow, like, dan subscribe sosial media Tribun Jateng.